teine tarkvara, mida me video redigeerimise juures vaatame, on Virtual Tab. Käivitame tarkvara. Selle tarkvara võimalused on märksa laiemad. Nimelt võimaldab meil see siis ümber vahetada ka video ja audio kodeeringu, kuid endiselt me salvestame selle video AVI failina, nii et ta ei ole otseselt video faili konverteerimiseks mõeldud. Nagu ikka, esimene asi on see, et me avame faili, file open video file, ja võtan jällegi siin lahti selle 05 Cam Studio open. Nüüd see video aken avatakse meile siis üle ekraani antud hetkel. Põhimõtteliselt seaded, mis puudutavad video lõikamist, on üsna samad, nimelt on meil siin all riba peal siis vastavad nupukesed, mis lubavad meil märkida vasaku ja parema serva ja see siis välja lõigata, just nimelt siis seekord välja lõigata. Enne kui me seda tarkvara nüüd kasutama, hakkame paar sõna siis ka sellest, mis puudutab siin siis kodeeringuid, video ja audio kodeeringut. Nimelt on siin menüüs video siis sellised sätted nagu Full Processing Mode, Direct Stream Copy ja mõned veel. Ja see tähendab just seda, et juhul kui me jätame siin nüüd selle Full Processing Mode, siis see võtab oluliselt rohkem aega, et me kaotame siis enda video lähte kodeeringu, näiteks kui me kasutame TehSmit kodeeringut. Nii et tasub võtta siis Direct Stream Copy. Kui me oleme seda teinud, siis me näeme, et compression valik on deaktiveeritud, eks me ei saa enam nüüd ümber muuta seda. Ja audio poole pealt siis ka vaatame, et on Direct Stream Copy ja seejärel võime juba asuda seda redigeerima. Liigume siin siis all riba peal jällegi sellesse kohta, mida ma tahan nüüd välja jätta. Ütlen seejärel siit Mark In, klikin sellel nupul ja seejärel oletame, et lähen siin kaugemale lausa ja ütlen seejärel nupuga Mark Out. Hele siniselt on nüüd valitud mul üks lõik ja nüüd Edit menüüst ma võin öelda siis embo kumba, kas ma tahan alles jätta ainult seda helesinist lõiku, sellisel juhul ma ütlen Crop to Selection või siis tahan seda välja lõigata. Antud juhul tahan välja lõigata, siis võtan Edit ja Cut. Ja meie video on siis vastava aja võrra lühem. Ja seejärel ma salvestan selle redigeeritud video, nii et File, ütlen seejärel Save as AVI, seejärel näitan asukoha, panen siin võibolla nimeks siis Virtual Tab, Save ja see video salvestatakse jällegi üsna kiirelt tänu sellele, et me video ja audio algoritme ei soovinud muuta. Nii palju siis Virtual Tab nimelisest tarkvarast. E-õppe keskkonnast te leiate Virtual Tab mood nimelise tarkvara, mis on oma kasutajaliidese poole pealt sellele väga sarnane.